Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum hana keucuali. Lôn lakée meuáh bunoe lôn peugét siaran langsong. Keubeutulan lôn harôh lôn teubiet na keupeurluan keuluwarga siat, dan alhamdulillah nyoe ka lôn balek lagée janji lôn. Lôn teruskan bak poh 11 nyoe. Seumoga nyoe beuleubeh meusaneut lôn duek dan jeuet neutamong ureuëng-ureuëng droeneuh langsong untuk tadiskusi reuncana revolusi rakyat nyoe geutanyoe hana tamundur. Hana tamundur nyoe keutika geutanyoe ka seupakat dan ka kompak bansigom Aceh, bansigom donya untuk tateruskan misi peujuangan lewat revolusi rakyat. Nyoe kheueh nyang harôh neupaham lé ureuëng droeneuh bahwa uroe nyoe geutanyoe harôh tameusaboh droe teuh, harôh tabeukompak droe teuh, harôh beusaban pike ateueh nama rakyat. Jadi, peujuangan Aceh nyoe harôh taambil alih oleh rakyat. Peusoalan MoU Helsinki nyan ka hana lé yue taanggab. Jadi, nyang na ka dimeucuca oleh peuti para peungkhianat nyang ka mangat ka nikmat deungon peungkhianatan jih inan di Aceh. Jadi, geutanyoe bék teukocak, bék teukecoh ateueh keujahatan awaknyan, keumudian tu tapreh-preh lom peunyeusaian oleh awaknyan, nyan hana lé ju. Maka jalan satu-satu jih geutanyoe tapeugét geurakan keukuatan rakyat. Geurakan keukuatan rakyat nyoe maka harôh tapeugét donasi ilée, takumpôi dana peujuangan walaupun 1000, 10.000 sapo, meunyoe na ureuëng meusijuta pun ka ék tageurakkan keukuatan rakyat lagée harapan. Dan nyoe hana peue khawatir ureuëng droe, lôn cok tanggong jaweueb, lôn pasang badan untuk tanggong jaweueb sigala peue nyang na keumungkinan-keumungkinan nyang na droe takutkan. Karena nyang peunteng geutanyoe hana taserukan untuk tapeugét geurakan beuseunjata. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droe mandum. Jadi, tanyoe nyoe adalah geurakan people power untuk tapeurtanyakan peusoalan Aceh nyang hana seuleusai di miyueb PA, di miyueb KPA, di miyueb peumeurintahan Aceh. Karena awaknyan adalah sambong jaroe daripada Indonesia. Jadi, hana mungkin Aceh nyoe jeuet diseusaikan beurdasarkan komitmen nyang na di dalam MoU Helsinki. Nyan hana mungkin, karena awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Maka rakyatlah nyang beudôh uroe nyoe untuk beurdamai deungon RI. Arti jih damai deungon RI nyoe talakée keujelasan posisi Aceh nyang seusunggoh jih kiban. Meunyoe memang posisi Aceh sisuai deungon peujuangan, tateurimong. Meunyoe hana, jeuet tapeugét geutanyoe aksi-aksi peue nyang tainginkan oleh bansa Aceh. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan seucara teubuka. Maka oleh sabab nyan, dalam watée nyang paleng toe, geutanyoe akan tabeuntuk dilée duta-duta man 17 boh wilayah meuwakili. Per wilayah na 100 droe, na 10 droe, daftar laju bak nomor handphone lôn 0812 20 55 4377. Nyan ingat. Jadi keumudian geutanyoe ka tapeugét rekening donasi. Rekening donasi nyoe na ureuëng nyang tapeucaya untuk kelola rekening donasi nyoe, untuk seumoga bansa Aceh bahu-membahu sisihkan rezeki saboh bungkôh rukok, 10.000 sapo. Sisihkan, kirém bak rekening nyan paleng ubit. Meunyoe na nyang mudah, nyang na raseuki, neuanggab mantong, geulantoe beudôh droe, neuwoe droe, neupeugét saboh peurhitongan deungon peungkhianat-peungkhianat di Aceh. Kirém laju, han akan tagunakan péng nyan untuk keupeuntengan laén. Tagunakan péng nyan untuk keupeuntengan taserukan bahwa geurakan rakyat wajéb na di Aceh, hana cara laén. Nyoe ka abéh cara taseumiki, hana di cara laén. Nyoe peusoalan Aceh uroe nyoe harôh tacok oleh rakyat, harôh tapeurhitongkan deungon rakyat uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée neupaham uroe nyoe. Maka nyang peureulée tadiskusikan uroe nyoe, donasi nyang tainginkan. Meunyoe droeneuh nyoe mantong neupeugah Aceh nyan milék droeneuh nyoe, milék rakyat, milék bansa Aceh, seulamatkan lewat revolusi rakyat. Hana cara laén. Kru seumangat keu Teungku Humaira Roza, Khairul El Malaki, lôn hana lôn peugah lé panyang, nyang lôn peugah nyoe peugöt donasi dan peugöt duta-duta man 17 boh wilayah. Uroe nyoe tuléh nan nyang beuseudia dan kumpuikan dana-dana tiep wilayah atau deungon ureuëng luwa nanggroe, ureuëng lam rantô, ureuëng pat mantong lakée dukungan-dukungan dana. Seumoga beumeukumpui dana, seumoga beu-ék tageurak sama-sama. Hana mungken neuseurah bak lôn mandum. Lôn kon peungusaha, lôn kon peujabat, lôn kon peue-peue, saban lagée naseb droeneuh cit. Ureuëng nyang harôh takeumbalikan peusoalan Aceh nyoe beulagée amanah daripada almarhum Teungku Hasan di Tiro. Nyoe kheueh nyang peureulée tadiskusi uroe nyoe. Jadi nomor rekening ka tayue peugöt dan ka ipeugöt, tinggai ureuëng droe peugöt donasi nyoe. Mandum ureuëng droe punya hak cok nomor rekening nyan, lakée ayue bantuan-bantuan bak beurangkasoe mantong nyang ikhlas demi menyelamatkan bansa Aceh dari keujahatan peungkhianatan nyang na di Aceh. Nyan Malik, Muzakir Manaf, nyan peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena di Aceh. Meunyoe mantong na keukuasaan awaknyan, maka hana jeuet tajalankan sapeue-sapeue, peue mantong keupeuntengan rakyat hana jeuet tajalankan. Kareuna dimonopoli keukuasaan, dipeukaya droe, dikeureuja sama ngon peunjajah untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan mat bahasa lôn. Nyoe mat bahasa lôn. Meunyoe droeneuh sayang keu Aceh, meunyoe droe sayang keu tanoh ié, meunyoe droeneuh sayang syariah Islam di Aceh, maka beudôh sigoe nyoe tapeugöt peurhitungan. Bék neuyue lé bak lôn. Watée tayue éh kumpuikan péng 10 ribée sapo mantong, mantong meuseujih han langsong beurgeurak hati droeneuh. Ha? Kiban cara neuseurahkan Aceh bak lôn sidroe? Neupeugah teuk macam-macam, neupeugah ini, neupeugah itu teuk, watée ka hana meuhasé. Hana mungken meuhasé tageurak tanpa na geurakan donasi. Nyoe dari 2008 lôn beurgeurak tanpa lôn peugöt donasi, gagal sabe-sabe. Tapi gagal makna jih han troh lagée tareuncana. Tapi meunyoe geurakan-geurakan nyang ka lheueh lôn lakukan, baik secara siaran langsung, secara audio, secara video, secara komunikasi, nyan hana pri-pri, dari 2008 ka lôn peulaku. Tapi keutika tageurakkan keukuatan hana mampu, gagal, kareuna geutanyoe hana dana. Nyoe peusoalan. Maka harôh neubeutôi-beutôi geutanyoe bansa Aceh bansigom donya, man 5 juta manusia harôh wajibkan untuk kumpôi dana donasi untuk tageurakkan keukuatan rakyat sigohlom thon 2024 nyoe, sigohlom dipeugöt pesta peumbohongan rakyat sabe-sabe nyoe, maka geutanyoe beu-ék tageurakkan keukuatan rakyat dan tahentikan peungkhianat, bék lé piléh-piléh tôb mandum-mandum nyang na hubungan deungon turunan-turunan MoU Helsinki nyang ka jeulaih-jeulaih hana lahé untuk keupeuntengan Aceh, hana lahé, hana hadir untuk keupeuntengan peujuangan, hana hadir untuk keupeuntengan TNA agam, TNA inong, nyang hadir hanya untuk Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Nyan sabe-sabe. Nyoe uroe nyoe awaknyan PJ nyang teungoh dimita dukungan, seumoga PJ nyoe beureuhet nyang awaknyan dukung lom. Hana ipike peusoalan Aceh, hana ipike lé, nyang penting meuseunang-seunang. Nyoe diingat. Maka oleh geutanyoe ureuëng harôh ambil alih. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Nyoe meunyoe neuseurah bak lôn sidroe nyoe hana mungken ék tapeulaku. Bék neupeusalah lé lôn. Oh hana, bék neupeugah mantong, hana neupeubuet. Kiban hana tapeubuet, ka lheueh tapeubuet tanggai 26 buleuen 3, han ék tageurakkan kareuna hana dana. Kareuna péng lôn pribadi, hana seubeurapa péng lôn pribadi. Ha? Untuk tageurakkan keukuatan rakyat. Ka abéh lôn péng-péng untuk geugeurakkan. Uroe nyoe harôh beurdasarkan keupeuntengan bersama, patung-patungan, meurepée-repée péng kirém bak rekening, eunteuk akan lôn kirém rekening nyang beutanggung jaweueb lôn, nyang teurimong péng na bendahara kon ateueh nama lôn, tapi ateueh nama donasi revolusi rakyat. Jadi singoh teubuka, transparan, péng nyoe beujeuet keu péng peujuangan seupanjang masa sampai Aceh beuna saboh keumajuan, beuna saboh peurubahan, beukeumbali lagée peujuangan cita-cita indatu. Nyoe inoe tapeugöt. Ha, jadi silakan tamong ureuëng-ureuëng droeneuh, kru seumangat, Doni Intria, Hendra Mukik, Muhammad RJ, Syakarani, silakan tamong diskusi, bék seugan-seugan. Nyoe adalah uroe nyoe tabicarakan teuntang kiban solusi untuk tamita donasi dan bak nam uroe raya uroe haji beu-ék taduek dilée peuwakilan duta man 17 boh wilayah untuk jeuet taduek saban-saban tamupakat, seumoga revolusi rakyat nyoe beu-ék tapeugét aksi. Jadi tahap phon tapeuduek pakat ilée. Seumoga beukana simbol perlawanan rakyat, beukana simbol. Jadi setelah taundang ulama, taundang mahasiswa, taundang mandum Tripoli, taundang mandum ureuëng-ureuëng nyang hana roh lam pengkhianatan, baru tacok keusimpulan beusama pajan jeuet tapeugét aksi rakyat. Nyang jeulaih, tapeugét aksi rakyat sigohlom 2024, bisa 2023, bisa akhé 2022. Teugantung keusiapan geutanyoe. Bék neulakée siap bak lôn sidroe, hana mungken teujadi. Nyan mat haba lôn. Bék eunteuk nyang na lôn nyang geurakkan, lôn nyang seurukan, lôn nyang cok tanggung jaweueb, lôn nyang segala-gala, nyoe hana mungken teujadi, syedara-syedara lôn. Maka baik ureuëng di luwa nanggroe, baik keukuatan Yusra Habib, Gurée Raman, Musana Tiro, Arif Fadilah, seurukan dan dukung dana donasi nyoe untuk bisa tageurakkan keukuatan rakyat. Karena di Aceh nyoe hana mungken ék geubantu meujuta-juta, paleng 10 ribée sapo ék geubantu. Leubeh pada nyan, maka ureuëng-ureuëng droeneuh bebe na raseuki, bebe na keuikhlasan untuk peutamong ju dalam rekening donasi ateueh nama untuk jeuet lôn peugét, dan nyang berminat, nyang ingin membantu, kirim WA bak lôn, lôn akan lôn jok nomor rekening. Mungkin bék tapeuduek bak status, bék tapeuduek bak status untuk beukeusalah digunakan atau terserah kiban göt. Karena nyoe tabuka seuterang-terang jih. Jadi uroe nyoe ureuëng-ureuëng droe nyang ka ikut dalam siaran langsung nyoe neukeumbangkan soe-soe nyang pingin untuk membantu donasi nyoe, maka neukirém WA bak lôn, neulakée nomor rekening bak lôn, akan lôn kirém nomor rekening nyan, beurangkadub akan tateurimong péng ureuëng droeneuh, nyoe akan tapeutanggungjawabkan untuk péng aksi. Hana cok untuk péng keupeuntengan pribadi, hana. Nyoe tabuka transparan. Hana sagai-sagai geutanyoe na ingin jak cok untông, jak cok laba inan. Justru nyang tainginkan aksi nyoe beusukses deungon segala cara. Jadi, meunyoe bak lôn sidroe hana mungken lé, teungku-teungku meutuah. Lôn kon peungusaha, lôn kon peujabat, lôn kon sapeue-sapeue. Lôn hanya saban lagée droeneuh, tapi di lôn han lôn tem Aceh nyoe dikuasai oleh peungkhianat pat uroe, dimeunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh, seumeuntara bansa Aceh udeb seungsara, tem agam tem inong udeb seungsara, hana keuadelan, hana sapeue, nyoe peureulée talakée tanggung jaweueb bak ureuëng nyan. Hana bahasa laén, syedara-syedara lôn. Meunyoe droeneuh meurasa droeneuh bansa Aceh, meunyoe droeneuh meurasa nyan Aceh ata droeneuh, kon ata si keulompok peungkhianat nyan, beudôh saban rata. Peue nyang jeuet neubantu, neubantu laju. Jeuet neubantu dana, han jeuet neuwoe droe, neubantu dana. Bék jak tanyong-tanyong sapeue-sapeue lé. Bantu laju, tabuktikan bahwa geutanyoe ék tapeugét aksi. Deungon beureukat bantuan-bantuan droe, deungon ridanya Allah, akan ék tajalankan nyoe. Maka neupike lé ureuëng droe. Nyoe ka lôn seurah. Bék neupeugah hana tamupakat. Bék neupeugah untuk nyoe tapeubuet tanpa musyawarah. Nyoe ka tamusyawarah. Maka bak 5 atau 6 uroe raya, 6 atau 5 uroe raya, nyoe duek pakat dilée nyang meuwakili duta-duta man sigom Aceh, man 17 boh wilayah. Saboh wilayah meusti lintas barat padub boh wilayah na. Jadi, jeuet geupeugét duta sinan. Kirém lôn bri WA bak lôn, peugah nan duta wilayah nyoe. Watée ka neupeugét nan, watée ka neukirém, tavideo call soe droe beujeulaih-jeulaih. Han jeuet meusom-som. Ha, barô jeuet tabi wewenang untuk neukelola, seumoga jeuet taduek rapat bak 6 uroe raya, insya Allah meunyoe na keusiapan. Meunyoe hana keusiapan, bék neupeusalah bak lôn. Kareuna nyan rekening kon bak lôn, nan lôn kon. Na ureuëng nyang tabi teupeucaya, nyang beutôi-beutôi tayakin amanah. Kareuna singoh akan tabuka secara publik bak siaran langsung nyoe dit péng ka itamong. Nyoe dit péng nyang akan tapeuteubiet keupeue-peue akan tajelaskan mandum. Nyang penting peujuangan nyoe adalah harus saban-saban geutanyoe mandum. Bék neuseurah bak padub-padub droe ureuëng. 5 juta rakyat, baik di luwa nanggroe, di peurantauan, pat mantong tinggai, nyang jeuet neupike masalah donasi, pike donasi. Jadi, untuk duta-duta nyoe sibagai peuwakilan untuk peukong donasi dilée, seumoga jeuet taduek bak 3 uroe raya, bak tang 6 uroe raya. Berarti, 16 Zulhijjah meunyoe kalender Islam. 16 Zulhijjah, ya, 16 Zulhijjah. Berarti bak 6 uroe raya nyan taupayakan, tapi untuk akan tasampaikan lom tangga yang jelas sesuai dengan perkembangan nyang ka neumeususah payah lé ureuëng droeneuh tapike saban-saban teuntang peusoalan Aceh. Karena uroe nyoe beuneuteupeue lé ureuëng droe, nyan di Aceh nyan hanjeuet na manok agam laén, hanjeuet na mie agam laén, tok Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf dan rakan-rakan padub droe. Keutika na ureuëng-ureuëng nyang leubeh mantap, leubeh carông, leubeh mampu pike teuhadap Aceh dipeuhabéh. Nyang contoh, bék tapeugah nyoe neupeugah teuk lôn ureuëng Irwandi. Nyang contoh Irwandi na sosok lah nyang carông ulée bacut. Na lah program-program keuadilan keu rakyat. Na, nyang dipeuhabéh. Dipeuhabéh awaknyan. Meunyoe awaknyan hana dipeuhabéh watée idrop di KPK, ibeudôh Muzakir Manaf, ibeudôh Malik Mahmud, ibeudôh teuntra-teuntra mandum untuk lakée si Irwandi hanjeuet iba keunoe u Jakarta. Hana, malah yue peudrop, malah awaknyan dipeuhanco Irwandi. Nyoe lôn peugah, seumoga droeneuh teupeue. Ilôn hana urusan ngon Irwandi, hantom ku ijok saboh kupi keu lôn. Hantom ijok proyek keu lôn sapeue tan, tapi kubela bansa lôn. Karena lôn kalon didrop di KPK. Nyoe beuneupaham cara jih. Lôn kulawan KPK, kubela bansa ku. Tapi peuté si Muzakir Manaf dilawan Irwandi. Seumoga beuidrop Irwandi, beubék iwoe-woe lé Irwandi. Meupuaih awaknyan, meungeujeuet manok agam awaknyan tok padub droe. Nyoe kheueh keujahatan-keujahatan nyang di mata neuh, nyang dikeue mata neuh, beuhai neuh analisa. Maka uroe nyoe hanjeuet tabiarkan si Muzakir Manaf berkuasa. Meunyoe awaknyan berkuasa lom, maka sapeue hanjeuet tapeubuet lé di Aceh. Karena awaknyan diinginkan beu awaknyan sepanjang masa rakyat dipeungeut, TNA dipeungeut, awaknyan dimeunari-nari, dikeureuja sama ngon peunjajah. Nyoe kheueh cara awaknyan. Na ci bayangkan, si Nova, si Nova nyan bisa bertahan 5 thon dikuasai Aceh tanpa na digoyang sapeue oleh KPA, oleh PA, nyan awaknyan nyang kuasai parlemen, tapi han ék digoyang si Nova. Pakon han ék digoyang? Kon han ék, han digoyang. Karena bak si Nova nyan kon lagée ureuëng Irwandi. Kon lagée Irwandi. Ijih jeuet ilakée péng, jeuet ilakée hak-hak awaknyan beubaih. Ipeutakot-takot si Nova, akhé jih nyang menikmati peue-peue mantong nyang kheueh awaknyan, preman-preman nyan sabe-sabe Teungku meutuah. Nyoe paih lôn peugah, seumoga meuteupeue peusoalan. Maka hanjeuet lé tabi awaknyan mat kuasa di Aceh. Apapun alasan, baik nyan PA, baik nyan partai peue mantong, uroe nyoe tatôb dilée tasegel deungon keukuatan rakyat, maka rakyatlah nyang harôh tanyong bak Jakarta, tanyong bak Indonesia, kiban posisi Aceh nyang seusunggoh jih, bék jak peungeut-peungeut sabe lé awak peuté si Malik ngon Muzakir Manaf nyan. Nyan peungkhianat nyang paleng rayeuk nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyoe watée lôn lhat teuk bendera bintang buleuen, peugah lé, beurani that ilhat, hana kulhat lé nyoe. Bék curiga nyoe, curiga jih. Nyoe hana kulhat lé. Pat na peurintah hana kulhat lé. Enteuk le that peue difitnah lé ureuëng dum. Watée hana kulhat, enteuk ka neupeugah nyoe, neupeugah jih. Ha, nyoe kheueh nyang teujadi uroe nyoe, nyang na neudeungoe haba-haba fitnah dari peungkhianat. Maka uroe nyoe meunyoe droeneuh meurasa bansa Aceh, meunyoe droeneuh meurasa droeneuh uroe ka dizalimi, meunyoe droeneuh meurasa uroe nyoe droeneuh nyoe ka dikhianati, meunyoe droeneuh meurasa uroe nyoe hana soe peureumeun lé, huköm lagée galak-galak awaknyan, beudôh meusigoe ateueh keupeuntengan rakyat. Beudôh uroe nyoe beusama-sama geutanyoe. Nyoe nyang lôn surukan, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh, meudarah Aceh, hanjeuet teurimong peungkhianatan nyang ka dikhianati peujuangan Aceh Merdeka nyang keureubeuen ureuëng 30 ribée dinikmati oleh awaknyan. Nyoe lôn peunyata, lôn peujeulaih, awaknyan peungkhianat han akan dosa tapeugah. Awaknyan peungkhianat nyoe kon fitnah, nyoe realita nyang teujadi. Uroe nyoe awaknyan dimeuseunang-seunang lam geudong DPRA, peugah lé bendera, peugah lé bendera. Padahai awaknyan ka jiteupeue nyang bendera nyan hana lé. 2006 ka dihilangkan poin bendera nyan deungon Keupres nomor 77 2006. Nyan jak seutôt Keupres nyan bahwa bendera bintang bulan, bendera keujora nyan ata Timur-Timur, apa, kheun Papua, bendera Maluku nyan, peue bendera awaknyan, nyan hanjeuet lé dikibarkan untuk provinsi, karena nyan meulanggar daripada konstitusi NKRI. Nyan ka lheueh peugah, teumasok bendera bintang bulan. Nyan kon, nyoe kon tafitnah. Nyoe awaknyan ka jituka ngon péng, awaknyan ka jituka ngon jabatan, jiôh uroe ka diset untuk peurdamaian nyoe meunyeurah. Tapi nyang mampu dimeunyeurah tok bak 2004 nyan karena na tsunami. Nyoe neupaham sidroe. Padahai hana tsunami, awaknyan teungoh diset meunyeurah. Nyoe lôn peugah. Jadi uroe nyoe bék jak meuhiem lé. Ilôn apapun resiko lôn cok lôn buka nyang tabir nyoe. Ka lheueh lôn buka setiap, lôn cok lôn pasang badan. Apapun resiko, baik deungon RI, deungon awaknyan, lôn cok resiko. Nyoe wajéb lôn peugah. Bék dimeunari-nari, bék dipeungeut seupanjang masa bansa Aceh nyang cok mangat awaknyan padub droe. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Bék nyang na neufitnah keu lôn, nyang na neukheun keu lôn barangkapeue. Hah? Keu ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih meunikmati peungkhianatan nyan hana lé neukheun. Nyoe nyang harôh neupaham syedara-syedara lôn. Maka lôn surukan, baik nyan Yusra Habib nyang na ka neukirém teuntra-teuntra keunoe peugah, nyang ka na tujoh boh wilayah. Yôk buktikan sigoe duek rapat rayeuk ngon rakyat sigoe. Meunyoe hana, seungab keudeh luwa-luwa nanggroe, bah rakyat nyang cok keudroe. Meunan cit Gurée Rahman nyang ka peugah na teuntra lam glé, lam ini, lam itu, duek, yôh kumpôi lé bak keukuatan rakyat lé sigoe. Buktikan lé sigoe saban-saban. Nyan baru jeuet talakukan hal-hal laén. Meunyoe rakyat pageue ka krek-krok hana lé, hah? Hana mungken jeuet tageurakkan sapeue-sapeue. Nyoe teuh tabuktikan bahwa tapeugot keumbali keusetiaan rakyat keupada peujuangan. Kareuna barokon ka dikhianati oleh Peuté Malek, Muzakir Manaf, rakyat hana iboh yum lé. TNA hana iboh yum. Abéh keucewa rakyat gara-gara awaknyan peue nyang tapeugah hana ideungoe lé. Nyoe gara-gara awaknyan. Jadi lôn himbô bak droeneuh, hai bansa lôn, bék gara-gara keucewa keu awaknyan, neupeukeucewa keu ureuëng laén nyang teungoh beugerak. Nyoe nyang bék. Beu-ék neupaham, geutanyoe mandum tameusaboh talakée tanggung jaweueb lé Peuté Malek nyan. Bak Muzakir Manaf nyan nyang ka dimeuseunang-seunang dan ta-audit harta awaknyan, padub na nyang ka dikumpoikan, baik rumoh, baik moto, baik geudong, baik lam rekening awaknyan, bék lampôh, keubon, macam-macam icok keu awaknyan. Nyan jatah-jatah nyang dijok oleh Jakarta untuk diyue bagi keu TNA GAM TNI, tapi dicok lé awaknyan mandum, dikuasai lé awaknyan. Maka awaknyan bék na manok agam laén, bék na mie agam laén. Maka dasar nyoe kheueh Irwandi hai na po jih po nyoe asai nyang ka beudôh ipeuhabéh. Nyan ban cara. Nyang nyaman awaknyan, nyang jeuet ipeungeut-peungeut, asai nyang beudôh ipeuhabéh. Maka nyoe beuneupahami pakon lôn hanjeuet luwoe Aceh barangkaho ilée, kareuna nyan ka ipreh-preh untuk ipeuhabéh lôn. Tapi meukeutika ureuëng droeneuh ka meusaboh, ka neutem meusaboh, lôn cok risiko, abéh maté lôn keutika ureuëng droeneuh ka meusaboh, lôn ka puaih. Lôn ka puaih, lôn ka siap maté. Bék neukira lôn hana siap, siap, idrop siap, maté siap. Tapi deungon catatan bék maté konyol. Deungon catatan bék sampai idrop konyol. Beudôh geutanyoe ban sigom donya aja. Hah? Untuk tageurakkan, tapeurtanyakan, hanjeuet tapeugot keu geurakan-geurakan keukerasan. Hanjeuet tapeugot geurakan-geurakan beuseunjata. Kareuna nyoe hana lé watée, kareuna ka icok damé lé awaknyan. Apabila tageurak langsong dipeugah keulompok gangguan nyan peue, keamanan. Hah? Keulompok kriminal, ipeuhabéh saja. Hah? Maka jih hanjeuet neulakukan nyan. Singoh meunyoe ka rakyat ka meukumpôi, keukuatan rakyat nyan leubeh daripada prang. Nyan neupaham lé ureuëng droeneuh. Jadi maka heuntikan lé peungkhianat. Seumoga beujeulaih peusoalan Aceh. Bék saboh sisi dipeungeut lé rakyat, beudôh lé lam DPRA. Tok-tok lé beja, kamoe meurdehka, kamoe ureuëng muprang, kamoe ié, nyan hanya seukeudar peutakot-peutakot meunan. Eunteuk jak muphom lé luwa, meuwa-wa lé, ureuëng jak bak Pangdam, yue muphom meuwa-wa lé keudroe. Hah? Jadi nyan bék na deungoe haba-haba nyan. Bék lé na deungoe syedara lôn awaknyan dimeuseunang-seunang, dipeungeut droeneuh hai TNA. Dipeungeut droeneuh hai TNA GAM TNA inong. Dipeungeut geutanyoe. Jadi ureuëng keureubeuen 30 ribée sia-sia. Kareuna dipeungeut awaknyan. Deubeudé rakyat dikoh-koh, hana itanggung jaweueb. TNA sampai maté keudroe hana soe jak, nyang na dimeuseunang-seunang sama-sama mafia. Nyang ureuëng nyang le-le péng, nyang bayeue péng keu awaknyan, bayeue nyoe, bayeue jih, nyan dimeuseunang-seunang. Ijak u luwa nanggroe, imeuseunang-seunang u luwa nanggroe. Ijak u Jakarta, iéh bak hotel-hotel mewah. Hah? Nyan beuneupaham. Nyan harta nyang ijok i Jakarta mandum awaknyan sambot. Baik lewat nyang resmi APBA, APBN, nyan awaknyan sambot rata-rata mandum. Nyoe meunyoe tahitong péng awaknyan, tayue audit péng hai itong jauh dari toh péng nyan. Nyoe kheueh tapeugot geurakan rakyat, talakée peurhitungan. Meunyoe barokon, watée talawan KPK, awaknyan hana dukung. Uroe nyoe paih tayue jak KPK, tayue drop awaknyan inoe. Nyan ban harôh tabalek inoe. Bah beusaban-saban ju keudih. Ha, meunyoe barokon teuh talawan KPK, talawan KPK nyan kon ka talawan Indonesia. Malah ipeugah geutanyoe, "Eh, peue Syeki nyan, peue ini, peue itu." Awaknyan dilawan droe, lawan Irwandi. Nyang KPK bék talawan, lawan Irwandi. Nyoe nyang teujadi peungalaman nyang lôn peugah, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh dasar. Harôh neupeupaham lé uroe. Ha, jroh tamong, Sultan Pasé tamong, Doni Indria tamong, nyang ka neupaham, uroe nyoe geutanyoe ka lôn peugah na donasi, na nomor rekening, soe nyang ingin Tabeurgeurak saban-saban, peue nyang jeuet neubantu, bantu. Bèk-bèk neubantu. Peue 10 ribèe, peue 100 ribèe, peue sijuta, peue 10 juta, peue similiar, peutamong ju dalam donasi, akan tapeurgunakan untuk keupeuntengan geurakan rakyat. Hana tapajoh untuk keupeuntengan pribadi. Nyan beuneuingat, daripada lôn seulama nyoe péng pribadi lôn. Ha? Ka abéh cara lôn. Ha? Hana meucéh lôn peugah. Meumandum cara lôn peubloe untuk jak beugeurak nyan. Tapi uroe nyoe hana mungken beusambong ngon lôn sidroe-sidroe. Maka tapeugötlah program donasi nyoe, seumoga tanggung jaweueb masalah Aceh beusama-sama. Ék neujak ngon teunaga, neubantu ngon péng lom, nyan leubeh göt. Han ék neujak ngon teunaga, neubantu ngon donasi, nyan pun göt. Han ék neubantu donasi, neumita ureuëng nyang tem bantu, nyan pun göt. Nyang aksi nyoe beujadeh. Sigohlom 2024, geutanyoe harôh tapeugöt saboh peurhitungan ngon peungkhianat-peungkhianat bansa. Geutanyoe harôh tapeugöt peurhitungan deungon peunjajah-peunjajah bansa. Geutanyoe harôh tapeugöt peurhitungan ngon ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang ka beutôi-beutôi jipeugadôh ideologi Aceh Merdeka. Uroe nyoe tapeugöt peurhitungan nyang beutôi-beutôi ureuëng nyang ka jimeucuca di Aceh. Maka geuraklah keukuatan rakyat. Neupeupo darah syedara-syedara lôn uroe nyoe saban-saban nyoe. Bèk neuseurah bak lôn sidroe. Maka jih lôn hôi, wahai lintas nyang na di Medan, di Jakarta, di Batam, pat mantong droe nyang seulama nyoe neubantu maté-matéan, tapi hana iboh yum di Puteh Malik. Puteh Muzakir Manaf. Beudôh sigoe teuk dalam keukuatan rakyat untuk tapuai até droe. Hana ék tapeumeurdeka, hana masalah. Nyang penting tapeupuai até di awak peungkhianat nyoe harôh tabi peungadilan. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Nyan han jitamong, Teungku phon gab that han jitamong ka lôn cok. Neucek lom, tapi asai ka neutamong, diskusi beumatu. Meumandum geutanyoe uroe nyoe teungoh tafokus untuk geurakan people power atau geurakan rakyat. Jadi nyang tabah nyan, baik nyan ulama, baik nyan teungku dayah, santri, beudôh, bantu saban-saban, tameutijik-tijik bacut sapo, peugöt dalam donasi, seumoga geutanyoe beumasé kali nyoe, lintas barat, lintas timu, mandum peugöt duta. Duta nyan peuwakilan, meuwakili rakyat, meuwakili ureuëng-ureuëng nyang na peungaruh bak wilayah, panglima, TNA GAM, TNA Inong, Tripoli, beudôh mandum. Ateueh nama rakyat, kon ateueh nama Teungku Syeki, ateueh nama rakyat. Tapi geurakan nyoe lôn siap kupasang badan ateueh misi geurakan nyoe, apapun risiko. Meuditimbak, meuidrop, apapun lôn siap. Ha, meunan cit meunyoe geutanyoe ka kuat beusama duta-duta, arti jih jeuet tatanggong jaweueb beusama-sama. Nyoe harôh neupaham. Jroh Teungku Raja Indra, lôn neudeungoe mantong, droe neudeungoe mantong ilèe hana meudaleh. Tapi nyang peunteng uroe nyoe nyan donasi nyan lintas barat harôh neumita péng nyan. Yue peutamong lam rekening yue, walaupun 10 ribèe, 100 ribèe, sijuta, similiar hana jeuet tateurimong, mandum péng nyan tapeurgunakan untuk keupeuntengan tause si peungkhianat ilèe. Talakèe tanjôk peungkhianat, tatôb mandum partai-partai peungkhianat nyan ilèe, takeumbalikan normal, taseurahkan Aceh nyoe lagèe nyang ka diseurahkan oleh peungkhianat keu RI, seurahkan lé bak RI, tapi beurhadapan ngon rakyat. Rakyat inoe nyang lakèe peurtanggongjawaban baik bak RI maupun bak para peungkhianat. Turunan-turunan MoU nyan tôb lé hana. Bahwa Aceh ka meunyeurah yub NKRI, ka peutamong lam otonomi, berarti hana peureulèe turunan-turunan nyan, hana beurguna untuk keupeuntengan rakyat. Nyang na ipeupeucah beulah rakyat, nyang na bisa saja rakyat akan dimuprang, dimeutak-tak lom, nyang na sangat sayang rakyat. Maka sigohlom nyoe teujadi, tatôb ilèe partai. Tatôb ilèe PA nyan, KPA nyan tôb ilèe keumbali bak GAM, beurdamai GAM deungon RI. Walaupun TNA ka dibubarkan, maka jeuet ta-atasnamakan rakyat, Teungku Raja Indra. Ha, jadi silakan tamong ureuëng-ureuëng droeneuh, nyoe ka siteungoh jeuem, jeuet tadiskusi, siap. Nyang peunteng judul jih adalah tapeukuat keukuatan rakyat deungon tabantu donasi. Soe-soe nyang na deungoe lam siaran langsung atau lam YouTube eunteuk, jeuet neukirém lumbôi droeneuh, meunyoe memang ingin neubantu donasi, jeuet lôn kirém rekening ateueh nama Bank BSI dan ateueh nama DCR. Berarti donasi revolusi rakyat. Ha. Beutôi Teungku Raja Indra, tasegel PA nyan. Ka binéh. Nyan wajéb, karena nyang peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Ridwan Aceh, ka habéh jitamong PDIP dum. Ha, awaknyan galak-galak bah jitamong cit ata RI nyan. Cit musoh tu dari jameun kon tu. Tapi ka jitamong awaknyan dum. Nyan ban uroe nyoe dimeulit-lit keupeuntengan. Dimeulit-lit péng. Masalah aneuk yatim, masalah janda, masalah teuntra, nyan hana pike lé. Hana pike lé nyan. Nyang penting awaknyan beujeuet keu manok agam sabe-sabe. Sampai kiamat Aceh nyan beujeuet awaknyan manok agam. Bék na manok agam laén, bék na mie agam laén. Jadi beumeung droe tok sinan, geutanyoe ka keuh geuti-geuti kueng. Ék neutem droeneuh Teungku Ridwan Aceh. Ék neukem droeneuh Teungku War Yusi. Ék neukem droeneuh Raja Indra. Amphon, neutem lagée nyan. Ha? Biet-biet geutanyoe ka jeuet keu ureuëng hana yum tuli, ureuëng hana roh sahoe lé meunutem. Rakyat mantong na, bansa Aceh mantong na. Beudôh. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum. Jadi lôn pelopor gerakan keukuatan, lôn akan ambil segala risiko ateueh gerakan nyoe. Lôn siap. Karena uroe nyoe geutanyoe harôh talakée tanggung jaweueb lé. Padub na nyang ka jitumpok harta ateueh ipeungeut rakyat. Nyoe tajok audit, barokon lôn kulawan KPK. Rupanya karena nyoe RI, han jeuet lé talawan KPK, han kong di dia. Meunyoe lôn sidroe han kulawan. Karena nyang peukong KPK nyang keu peuti Muzakir Manaf. Dan PA, yue drop Irwandi deh. Uroe nyoe payah tahé tanyoe KPK. Ka yue drop awaknyan nyoe. Keupeue lom taboh yum awaknyan? Awaknyan hana iboh yum tanyoe. Keupeue tahargai awaknyan? Awaknyan hana hargai tanyoe. Haba pengkhianat dua droe, padum ka jaga ureuëng pengkhianat dua droe nyan. Bah isak lam penjara keudeh. Ha? Meuhai timbak isak lam penjara. Meuhan tacok sikap nyoe, tasak di tanyoe. Dua droe nyan. Pakon meunyoe mantong awaknyan dua droe Malik Muzakir Manaf dan rakan-rakan, sapeue hana tapeubuet lé di Aceh. Nyan mat. Meunyoe hana tapeuhabéh lé awaknyan keukuatan awaknyan, maka hana tapeubuet lé sapeue-sapeue. Awaknyan meuhalang meuhadang. Nyoe teungoh dipreh PJ. Nyang teungoh ipreh PJ jeuet meurajalela. Ha, hana meucéh lôn seubut. Nyoe teungoh ipreh nyan. Ha, kiban cara gerakan-gerakan rakyat nyoe beudihadang, beudihalang. Nyan tujuan awaknyan mita PJ nyang kreueh. Ha, nyang lôn deungoe lagée nyan. Mita PJ nyang kreueh, seumoga bék na lé gerakan-gerakan lawan awaknyan. Bék na lé. Nyan ban nyang mau awaknyan. Rakyat seungsara hana meuleh bagi awaknyan. Hana tapeuduli, beurangkasoe jeuet PJ. Ha, teutap tapeugöt revolusi nyoe. Meunyoe rakyat beudôh mandum, beurangkapeue hana soe ék lawan rakyat. Tapi bék diyue lawan bak lôn sidroe. Bék bak padub-padub droe. Meunyoe 5 juta bansa Aceh, berarti lahé mantong 1 juta keukuatan rakyat, nyan ka luar biasa. Hana lahé dia 100 ribée mantong, ka luar biasa. Mewakili pada rakyat. Nyoe ciptakan sigoe. Bék diyue bak lôn sidroe, watée ka gagal, peusalah lôn, ureuëng droe hana ciptakan. Ha? Lôn ka siap kucok tanggung jaweueb. Lôn ka siap kupasang badan. Tinggai ureuëng droeneuh. Mandum wilayah peunduek duta-duta man 17 boh wilayah. Kirém nan bak lôn. Bék neupeugah hana lôn musyawarah, hana lôn mupakat. Ha? Meunan cit ulama, teungku dayah, bék lalée. Santri, padub ribée santri nyang kirém lam keukuatan rakyat. Meunan cit mahasiswa. Meunyoe hana tabeugerak meunan, awaknyan meurajalela. Peugah lé singoh tapeuék bendera nyang ka na ketua DPRA barô, sang-sang barô nyan awaknyan ketua DPRA. Seulama 15 thon awak PA mandum ketua DPRA. Dari Teungku Hasbi Abdullah, nyan PA cit. Deungon sawa lom, Teungku Abdullah Saleh. Nyan cit, hana tusoe-tusoe dum ketua PA nyan, lôn tuwoe. Deungon sampai si Munar, Munar soe nyan. Alah soe nyan. Dan pokoknya awak PA mandum. Peue alasan awaknyan hana keukuasaan? Mandum awaknyan duek keu ketua PA. Ha? Pakon hana peubuet sapeue? Nyang na ipeungeut rakyat. Peugah lé watée kamoe ék ka, ketua PA nyoe akan peuék bendera, pat peuék. Ha? Jeuet neukoh geulinyueng lôn meunyoe ék nyang bendera nyan. Karena 2006 ka dipeugah han jeuet lé peuék bendera nyan. Nyang meuneupaham, bak nomor 77 Keupres thon 2006, nomor 77, na ci baca, na mita Keupres nyan na ci baca. Meunyoe lôn peugah eunteuk lôn, kupeugah-peugah mantong. Nyan na. Keunan igob huköm NKRI nyoe ka meunyeurah. Bék tameujanji nyoe, tameujanji jéh. Nyan GAM-GAM nyan ka ipeumeunyeurah lé si Malik ngon Muzakir Manaf. Bék neupeusalah lôn, nyang peunyeurah awaknyan. Toh bukti, hana lé teuntra beudé. Ka gadôh jak, nyang jak u keubon, jak u lampôh, jak pot sawét, jak u laôt, ha? Jak meukat, ka lagée sot lom. Rakyat nyang hana lé keukuatan sapeue. Hana beudé, hana sapeue, hana péng. Nyang seunang awaknyan peuduroe. Neuteurimong cit watée lôn peugah meunan. Oh, ka jeuet lagée nyoe mantong. Hana lé prang, hana lé, ka jeuet tawoe bak ureuëng inong. Oh, jadi dak muprang uroe nyan, lheueh nyan beujeuet neuwoe bak ureuëng inong ka seb hinan. Keupeue pakat muprang meunyoe lagée? Keupeue na pakat muprang ureuëng habéh keureubeuen nyang ka syahid kiban nyan? Meunyoe nyan bahasa sabe neupeuleueh. Oh, nyoe ka jeuet tabrik lé, nyoe ka jeuet taistirahat lé. Nyang ureuëng ka meuninggai peue istirahat lam kubu sepanjang masa? Inoe kon peusoalan istirahat nyan. Uroe nyoe lheueh damé icok mangat lé awaknyan peuduroe. Nyoe nyang peureulée neupahami. Kon masalah toh hana tacok damé. Damé harôh jeulaih. Harôh keupeuntengan rakyat, harôh keupeuntengan peujuangan, harôh keupeuntengan ideologi. Bék tameunyeurah, tadeungoe peurintah sepanjang masa. Hanjeuet. Meunyoe ka ipeugét lagée nyan, bék bak lôn lakée tanggong jaweueb. Lakée tanggong jaweueb bak si Malik ngon Muzakir Manaf nyang ka ipeukaya droe. Maka hana guna MoU Helsinki nyan, hana beurubah Aceh. Sama lagée provinsi laén. Gubernur deungoe peurintah Mendagri, Gubernur Sumatera Utara deungoe peurintah Mendagri, Gubernur Padang deungoe peurintah Mendagri, awai hana payah muprang. Gubernur Jawa Barat deungoe peurintah bak Mendagri, mandum gubernur seluruh Indonesia deungoe peurintah bak Mendagri, hana beda. Meunan cit gubernur RI di Aceh deungoe peurintah bak RI, pat nyang ka beda. Nyang beda tok na PA, na Partai Aceh nyang teumpat jimeuseunang-seunang peuté Panglima Tibang. Nyan nyang na ipeugét sistem. Maka hancurkan nyan keudeh keupeue lom. Hana guna. Bah beulagée sot keudeh. Ha? Peue nyang peue-peue Aceh sigoe phak ayue sigoe. Keupeue teuma awaknyan meunyoe na mirah mata ta-eu awaknyan seunang peuduroe? Rakyat seungsara. Awaknyan jeuet keu manok agam sabe-sabe. Keupeue? Keureubeuen bansa 30 ribée. Nyang beutôi, Teungku Mustawali, kon geutanyoe nyang keumbalikan Aceh bak pangkuan Jawa. Tapi nyang peugét keumbali nyan si Peuté si Malik ngon Muzakir Manaf memang ka dikhianati. Kon geutanyoe, geutanyoe taangkat keumbali. Ah, beutôi Teungku Munar, tapeugét duta, tapakat mahasiswa kiban cara teungku. Nyan keuh, nyoe deungon tapeugét siaran nyoe ka tahôi, hai mahasiswa peugét duta. Ha, jadi bak duta-duta nyang ka lheueh tapeugét nyoe sambong hubungan deungon mahasiswa, sambong hubungan deungon santri, sambong hubungan deungon TNA GAM, TNA inong, sambong hubungan deungon mandum elemen masyarakat untuk tagerakkan keukuatan rakyat sigoe beuteukeujot Peuté Malik Muzakir Manaf dan tasegel ilée kantô wali nanggroe nyang hana bermakna untuk kepentingan rakyat, hana berguna untuk kepentingan ideologi Aceh Merdeka, hana berguna untuk kepentingan bangsa secara menyeluruh, hana berguna. Nyang na awaknyan dimeuseunang-seunang, ipoto lé, troh lé jamé po nyoe, bi lé penghargaan, bi lé hana rupa-rupa gadoh inan, teutap bak meja merah putih, meutepek burung garuda, nan foto Jokowi, Ma'ruf Amin bak ruangan, bendera merah putih. Nyang dimeujanji bak rakyat, bendera bintang buleuen. Kon dilhap rakyat. Watée tapeugah peusalah dia. Nyan beutôi Raja Indra, amphon. Peutreun wali Aceh secara paksa. Nyoe keuh tameu'enkan uroe nyoe, Teungku Raja. Jadi, uroe nyoe tapeukuat droe teuh, tapeusaboh droe teuh, bék lé tajak pike-pike sesama geutanyoe peuphét-peuphét. Beudôh inoe mandum geutanyoe. Ha, Rasya Atasha. Ureuëng di luwa kiban Teungku Syeki peugeutem meusaboh ngon geutanyoe. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah paleng rayeuk si Teungku Rasya Atasha, tapi taupayakan deungon tapeugét himbauan-himbauan nyoe, teubuka nyang ureuëng nyang ka jeuet keu peumimpin-peumimpin rayeuk, ha, meunyoe basa ureuëng droeneuh bék upi-upi ata nyan di luwa. Peugét dukungan. Ha, péng le that i luwa nanggroe kirém jeuet keu donasi. Lheueh nyan seurukan bak peungikut-peungikut nyang na lam nanggroe, nyang ék peugah-peugah kamoe PM, kamoe, peue kheun ketua presidium, kamoe Menhan, kamoe wali, peunggantoe wali Teungku Hasan Tiro, Teungku Musana Tiro, ha, seurukan bak rakyat. Padub na keukuatan ureuëng-ureuëng droeneuh, seurukan bak rakyat, phon meusaboh rakyat, nyang keudua bantu donasi. Nyan takalon. Nyoe kon ka taseurukan nyoe. Nyoe na watée sibuleuen ukeue berarti. Sibuleuen siteungoh masa lôn. Meunyoe tanggai 15 Zulhijjah nyan, sibuleuen siteungoh. Na watée kan? Nyan takalon tu. Bék untuk ujong-ujong ipeusalah lé lôn. Oh, peugah-peugah haba sabe-sabe. Buet tan, peue hana tapeubuet, meunyoe hana neubantu lé ureuëng, hana neudukong lé ureuëng, kiban kupeubuet lôn sidroe. Nyoe seurah bak lôn sidroe hana mungken. Nyoe beudôh saban-saban. Jroh, mustawali-wali apabila taduek cit kana cara bak tapeugandum pengkhianat nyan. Ka beutôi, maka jih kali nyoe neuserukan nibak droe neupeugöt video saban lagée lôn peugöt. Mandum resiko lôn tanggong jaweueb keutika nyang neupeugah lagée-lagée nyoe, bahwa uroe nyoe geutanyoe meusaboh rakyat ilée talakée peutanggongjawaban teuntang peusoalan nyang trang beunderang. Peugöt keukuatan rakyat. Ha? Nyan nyang penting. Peugöt keukuatan rakyat uroe nyoe nyang penting dilée, eunteuk lheueh talét awaknyan ilée, lheueh tapeugöt segel teuhadap wali nanggroe paléh nyan, wali pengkhianat nyan, dan Mualem Panglima Tibang nyan, tapeugadôh keukuasaan, bék lé tabi peuran sapeue-sapeue, insya Allah baru na perubahan Aceh. Perubahan nyan teugantung kiban geutanyoe keue. Tapi meunyoe hana tagoncangkan awaknyan ilée, ka lagée nyan laju. Sampai kiamat Aceh lagée nyan laju. Karena awaknyan hanjeuet na manok agam laén, hanjeuet na mie agam laén. Nyan deungoe haba lôn, nyan neusaksikan keudroe. Awaknyan kaya di rakyat, yak preh-preh di jih, ijok lé breuh ngon saboh sak, ka lé seungab sithon, ma ék seb breuh saboh sak sithon. Lé nyan peujuangan Aceh Merdeka peue untuk breuh saboh sak? Kon abéh lucu. Peue takoh beudé watée rakyat peusaboh péng, peusapat péng untuk bloe beudé? Hah? Ho beudé ka iba ikoh-koh. Na yak keumbalikan péng bak rakyat? Na yak peugöt rumoh rakyat? Hana, mandum péng icok keu awaknyan. Mantong tapeugah, "Oh, ka göt ini hana lé prang ka göt." Beutôi hana prang ka göt. Tapi damé inoe jeuet icok keu awaknyan padub droe. Ka lôn peutamong Teungku Munar nyang uroe nyoe sibagai bendahara nyang tampung péng. Jadi uroe nyoe neubi peunjelasan bacut, peu kheueh ka na mulai ureuëng bi donasi, karena baru neupeugöt, peu kheun rekening baru baroesa. Jadi meunyoe hana salah. Jadi neubi peunjelasan bacut, kiban cara rakyat nyoe beuditem kontribusi, partisipasi untuk beuna donasi nyan. Nyoe watée lôn seurahkan bak droeneuh. Terima kasih Gurée Yang Mulia. Pada kesempatan yang berbahagia nyoe, lôn ingin sampaikan bak droeneuh ilée. Yang pertama, arahan daripada droeneuh ka lheueh lôn peubuet, yaitu untuk buka saboh rekening untuk takumpulkan dana ala kadar umpamanya dibantu oleh yang pertama dari duta-duta yang merasa bertanggung jawab, yang merasa mau bergerak untuk tapeugöt saboh gerakan nyoe. Harapan lôn, seubena duta-duta mohonlah berikan bantuan sebagai motivasi geutanyoe kepada rakyat ini. Meunyoe ka lheueh nyan, insya Allah mungkin laén-laén deungoe akan mengikuti jejak-jejak geutanyoe nyoe. Tapi nyoe dari duta-duta tidak ada, hana berpartisipasi bacut, mungkin agak susah bak dikerjakan lé ureuëng rakyat laén. Nyang saboh, Gurée. Yang kedua, ingin harapan lôn, lôn sampaikan bak droeneuh bahwa saji untuk tabentuk saboh rapat yang pertama, ilée tasusun duta-duta lé, karena duta-duta seluruh daerah nyang kana taduek rapat geutanyoe adalah duta-duta ilée. Jadi, baliknya baru tagerakkan massa singoh. Tapi apabila tanyoe tagerakkan massa laju, mungkin agak rayeuk risiko jih. Tapi tahôi lé duta-duta nyang ka bersedia untuk bergabung dengan tanyoe, taduek saboh rapat bak saboh teumpat, peue keu di Banda Aceh, peue keu di Lhokseumawe, taduek, tapeugah rapat untuk taajak para duta-duta nyan supaya ingin mencari duta-duta lain ataupun rakyat-rakyat lain yang ingin bergabung dengan geutanyoe, Teungku. Mungkin nyan ilée nyang na pendapat dari lôn, mungkin na lebih detail daripada Gurée, silakan Gurée, lanjutkan Gurée. Jroh, Teungku Munar, teuntée hai-hai lagée nyan memang geutanyoe phon dilée taduek rapat memang. Tapi rapat nyan taduek setelah na duta-duta man 17 boh wilayah Jitem kirém nombor telepon, dikirém, jitem bergabung ngon duta, sinan jeuet taeu perkembangan geutanyoe nyoe peue ka siap, peue hana. Jadi, meunyoe nyan ka na duta-duta mandum wilayah, meusti jih 17 boh wilayah. Jadi, per wilayah ék dikirém duta ilée 10 droe mantong, takali 17 boh wilayah, berarti ka na meu-200 lah leubeh kureueng. Ha, kan? 200 droe. Leubeh kureueng meunyoe 10 droe saboh wilayah. Ha, jadi dinoe nyang ka na duta sekitar 60 droe baru. 60 droe nyan. Jadi 60 droe nyoe meunyoe ék dimita limong-limong droe dari sidroe, berarti 5 kali 6, berarti bisa 300. Berarti 300 ka jeuet taduek lé pakat. Taduek pakat. Nyan saboh. Nyang keudua, masalah donasi nyoe seumeusti jih kon bak duta tok. Duta tamohon beutem bantu minimal 10 ribée sapo dilée. Nyan 10 ribée atau 50 ribée. Tapi dia hana tapaksa. Keusadaran. Karena bisa saja duta nyoe pun na kekurangan-kekurangan. Tapi meunyoe geumaté-maté peue lah péng 50 ribée, jeuet lah geumita, ya kan? Atau 10 ribée. Dan kemudian nyang peureulée taharap na ureuëng di luwa nanggroe, suaka politik, segala macam, nyoe pun akan takirém rekening nyoe semoga beu bantu. Meunan cit dari kelompok Musana Tiro. Dari kelompok, payah takheun kelompok, karena le that, atau anggaplah kekuatan. Kekuatan dari Musana Tiro, kekuatan Yusra Habib, kekuatan Gurée Rahman, kekuatan Arif Fadilah, ASRF. Nyoe teuk akan tasampaikan bahwa geutanyoe nyoe na tapeugöt donasi. Padub na menghasilkan dari luwa nanggroe. Péng nyoe akan tapeutanggungjawabkan dari duek pakat sampai ke aksi. Meunan cit ureuëng nyang na di Jakarta, Medan, lagée jameun, dari Malaysia dan nanggroe-nanggroe Asia Tenggara nyang ka teupeue na rekening donasi, takalon lam sibuleuen nyoe. Meunyoe lam sibuleuen nyoe taeu na beutôi-beutôi keumajuan kas, berarti rakyat ka na keusadaran. Meunyoe hana, bék jak peuleueh lé Aceh bak lôn sidroe dan bak geutanyoe keudroe. Tajok yôh hana iba-iba Aceh han ilée tapike. Han ilée tapike. Jadi sapeue cara han jalan. Ha? Até peugah merdeka, merdeka, dia peugah haba lagi. Tapi sapeue hana tapeugöt tahapan-tahapan nyang tause lé pengkhianat nyan. Kiban tapeugah merdeka, merdeka, tapi pengkhianat meurajalela laju. Hana cara. Merdeka, merdeka. Haleue. Peue teuma hana lé fungsi nyan, pengkhianat meurajalela peukong yôh keukuatan sistem Indonesia di Aceh. Ha, jadi nyoe peureulée neudeungoe uleh ureuëng droe luwa nanggroe nyang galak that merdeka. Tapi masalah tahapan hana talakukan lé. Lakukan lé keukuatan rakyat, beuna meurek-rek, beuna meurok-rok, beu teupeue lé dunia. Bahwa rakyat uroe nyoe hana lé itueng MoU Helsinki. Rakyat hana itueng lé PTPA nyang partai-partai nyan hana itueng lé. Beu teupeue lé rakyat nyan Muzakir Manaf, Malik Mahmud nyan kon mewakili rakyat Aceh. Nyan pengkhianat bagi rakyat Aceh. Beu teupeue nyan ilée. Nyoe até tapeugah, oh, kon tanyoe lawan Indonesia. Hana lawan nyan. Nyan ureuëng peukong Indonesia, hai Teungku. Pakriban kon lawan nyan? Ha, nyoe nyang harôh neupaham ureuëng luwa nanggroe. Pakon hana jeuet kheun keu si Malik Muzakir Manaf? Peue na keuinginan laén ureuëng-ureuëng droe nyan? Boleh jeuet keu wali, maka nyoe keu dasar Teungku Munar. Maka tapeugöt people power nyoe, tasegel lé wali nanggroe, bék na ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang meurindu that jeuet keu wali nanggroe. Han tatem deh, meunyoe ka lheueh tasegel, awaknyan han jeuet kheun lé. Tatulak cit. Soe-soe nyang peureulée wali nanggroe, mandum hana teurimong. Soe-soe nyang peureulée wali nanggroe, hana teurimong sidroe. Bék jak kira enteuk gantoe PM peureulée wali nanggroe. Gantoe keutua, peue kheun nyan, GAM Seunambong wali, peureulée keu wali nanggroe. Han jeuet. Nyoe kon geutanyoe a priori, kon geutanyoe curiga. Meunyoe kon kareuna nyan pakon han jeuet use si Malik. Meunyoe kon kareuna nyan pakon han jeuet use Muzakir Manaf. Lôn tanyong bak ulôn, pakon? Pakon nyang peugah lawan Indonesia, lawan Indonesia. Nyan ureuëng peukong Indonesia, lawan Jawa, lawan Jawa. Jawa musoh nyata, nyan watée masa wali. Gohlom na pengkhianat, tapeugah jeuet saboh sasaran lawan Jawa. Uroe nyoe nyang peunjajah ureuëng droe ka. Nyang han jeuet na manok agam laén, nyang han jeuet na mie agam laén. Nyang keupeutée si Muzakir Manaf ngon si Malik Mahmud. Pakon han jeuet talawan nyan ilée? Lawan nyan ilée, hai teungku-teungku luwa nanggroe. Bék teumakot watée tapeugah lawan, peue han teumakot hana aman watée neuwoe droe di luwa nanggroe. Teumakot hana aman nyan. Nyan cara berjuang. Jadi bertahap ilée, peugöt keukuatan rakyat, use pengkhianat ilée. Meunyoe maté han jeuet tanom di bumoe Aceh. Karena pengkhianat leubeh bahaya dari penjajah uroe nyoe. Nyan neupaham ureuëng droe, hai ureuëng luwa nanggroe. Nyang di Denmark, ha? Nyang di Kanada, nyang di Amerika, nyang di Sweden, nyang di Australia. Beudôh seurukan nyang saban dilée. Singoh peue nyang galak droe kamoe ikot. Uroe nyoe seurukan lé keukuatan rakyat, sigoe lé mantong. Gemparkan lé. Goncangkan lé nasional. Goncangkan lé si pengkhianat nyan. Baru dithèe di luwa nanggroe bahwa bansa Aceh ka bangkit. Sinyal ka droe siat nyoe. Jadi nyan meunan Teungku Munar, nyoe hana piôh ilée, peugah haba aju ilée, lôn kot that peudeh lam jantong ku. Bak hana meu'oh ngon si pengkhianat. Bak han jeuet kheun tôb PA dih, turunan-turunan MoU tôb lé mandum. Han jeuet kheun lé luwa nanggroe pakon. Nyan hireuen that-that lôn, pakon nyan. Han jeuet kheun nyan. Lawan Jawa. Lawan tanyoe Jawa. Pane na Jawa jak keunan. Ureuëng Aceh nyang kelola gubernur bupati. Ha? Nyan keuh penjajah nyang paleng rayeuk uroe nyoe. Ha? Pengkhianat nyang peuté Malik Muzakir Manaf ka jeulaih-jeulaih dipeungeut wali. Ha? Dipeuhabéh Teungku Lah, dipeuhabéh Ishak Daud, dipeuhabéh mandum panglima-panglima nyang kha-kha. Mantong hana meu'oh ngon seperti pengkhianat nyan. Ha? Di lôn leubeh göt maté pada kuhargai pengkhianat. Leubeh göt deuk ku ilôn hana kumita kupi bak awaknyan daripada kuhargai pengkhianat. Meunyoe neupaham di ureuëng droeneuh, ditumpok harta awaknyan, dibeuseunang-seunang, dimeurajalela, han tajeuet kheun nyan pengkhianat sangat bahaya. Ha? Nyoe beuneupaham, bék neupeugah Jawa musoh tanyoe. Ngieng jak Jawa 5 juta reukeumah teuh mandum sinan. Peugah lé Jawa, kon Jawa musoh, sistem musoh tanyoe. Meuneupaham. Watée masa wali geupeugah Jawa sistem nyang dipegang lé Jawa. Uroe nyoe ka dimat oleh peuté pengkhianat sistem partai. Sistem KPA. Beuneupaham ureuëng droeneuh. Ha, joh lanjut Teungku Munar. Kiban na pandangan dan seruan droeneuh. Terima kasih Gurée. Teuma jih nyang neusampaikan lé droe nyan rakyat Aceh meunurot hemat lôn nyan mungkin ka jiteupeue mandum. Ka jiteupeue lé rakyat nanggroe bahwa jih ureuëng nyoe adalah mengkhianati daripada perjanjian dengan wali nanggroe, sedangkan wali nanggroe gobnyan hana geutem. Cuma ka dipeukong pengkhianat di Aceh, oleh karena nyan tagerak rakyat oleh karena nyoe bék tamupaki tanyoe dengan secara senjata, tapi secara rakyat secara nyata tasapat rakyat mandum untuk taboh takumpulkan secara baik-baik, tanyoe talakée mundurkan diri awaknyan, tentu tabubarkan nyan dilée atau PA, PA dan sebagainya mandum, supaya mangat tapeugét saboh rencana laén. Rencana nyan apa? Tawoe kepada asal mula. Jadi, meunyoe ka tapeugét lagée nyan, insya Allah mungkin rakyat tanyoe akan gét. Cuma jangan secara kekerasan, bék peugah bak rakyat masalah budi-budi nyan bék. Hana peureulée tanyoe tamuprang deungon budi, meunan jeuet tamuprang ngon babah, tamuprang ngon babah. Inoe tujuan geutanyoe adalah inoe tausé pengkhianat-pengkhianat bansa ilée, atau pengkhianat-pengkhianat bansa nyang peukong-peukong jaroe-jaroe pemerintah inoe nyan nyang lagi harus tasingkirkan ilée. Ha. Lôn pike lagée nyan Teungku nyang gét, nyang jroh. Cuma tanyoe tajak lé mahasiswa-mahasiswa, santri-santri, ulama-ulama nyang na di Aceh nyang kira-kira mantong geutem pike masalah perjuangan nyoe bukeu. Gobnyan bék takot, gobnyan takot gobnyan lagée kejadian jameun, geupike gobnyan dah kali lagée nyoe singoh ka masing-masing peugah pucuk droe, mangkana bai bi saboh bruek, ka teuduek saboh sagoe. Ha, jadi inoe tanyoe takoordinasi beugét bahwa saji bék lé cara-cara lagée jameun lé. Ha, ya kompah-kompah rakyat dan sebagainya bék lé. Inoe tapeugét inoe saboh nyang beutôi-beutôi inoe, tapeudong rakyat nyoe untuk talaksanakan saboh gerakan rakyat yang muslihat, istilah jih yang diterima oleh internasional. Ha, nyoe meunyoe tapeubuet lagée nyan, tentu saja internasional akan menerima juga. Pasti diterima di gagasan geutanyoe nyoe. Tapi apa yang bergerak rakyat, kan pemimpin-pemimpin inoe yang lagée-lagée nyoe inoe yang bergerak. Pemimpin hanya bergerak rakyat. Jadi inoe tamupakat di dalam mahasiswa, ulama-ulama, santri-santri, ureuëng cendekiawan nyang padum droe nyang beutôi-beutôi mantong geupike kepada perjuangan, sehingga tapeuduek lé, tarapat geutanyoe lé peutama duta-duta ilée keunan untuk tareungkot ureuëng nyan, tagajak ureuëng ulama-ulama nyang meunan, Teungku. Mungkin nyan ilée nyang jeuet lôn sampaikan. Lanjutkan, Teungku. Nyang Teungku Munar peugah, nyan kheueh nyang teungoh lôn peugah, geutanyoe hana tapeugot geurakan beuseunjata. Nyan hana. Justru nyang taserukan keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat nyan na TNA GAM, na TNA inong. Nyan ka jeuet keu rakyat uroe nyoe. Ka jipeugot jeuet keu rakyat, jipeuté si Malik ngon Muzakir Manaf. Tanda rakyat peue? Memang hana lé berperang, hana lé bersenjata, ka jikoh-koh. Berarti ka jeuet keu rakyat. Ha, maka ikheun KPA, Komite Peralihan. Peralihan nyan kon dialih dari ideologi Aceh Merdeka, dialih jeuet keu rakyat. Dari ideologi prang, dialih jeuet keu rakyat lom. Ha, nyan PA, partai. Partai nyan sambong jaroe Indonesia dari Mendagri. Ha, nyan ideologi Aceh Merdeka, ideologi Pancasila dan Undang Dasar 90. Arti jih memang hana lé masalah Aceh Merdeka di miyueb awaknyan. Teuntée geutanyoe hana tapakat muprang, Teungku Munar. Hana. Tanyoe muprang ngon keukuatan rakyat kheun, talakée peurtanggongjawaban. Ha, keupada ureuëng nyang tapeucaya jeuet keu panglima, berarti harôh tanggong jaweueb teuntra-teuntra mandum. Nyang tapeucaya jeuet keu si Malik Muzakir, Malik Mahmud nyan sibagai keutua delegasi, tinggai jih sidroe, harôh tanggong jaweueb teuhadap ideologi Aceh Merdeka nyang ka jipeungét wali. Harôh tanggong jaweueb lé, nyang ka jikudeta wali. Ha, nyan harôh tanggong jaweueb lé. Jih peureulée pangkat nyang paleng rayeuk lagée nyang keu wali, jih kana saboh geudong sidroe dikelola nyan lakée tanggong jaweueb. Maka peureulée tasegel nyan ilée. Meunyoe hana tasegel nyan, hana teutupat lakée tanggong jaweueb. Ha, barô untuk ibeudôh Indonesia akan jak pertanyakan peue nyang harôh tanggong jaweueb oleh Indonesia dan oleh peuté si Malik nyan. Nyang harôh lakée tanggong jaweueb keududukan Aceh kiban. MoU Helsinki nyan kiban. Peue memang ka meunyeurah, peugah meunyeurah. Agar rakyat bri teupeue. Bendera bintang buleuen hana lé, peugah hana lé bintang buleuen. Agar rakyat bri teupeue. Jadi, bék dipeungét sabe-sabe lé peuté partai PA. Bék dipeungét sabe-sabe oleh DPRA. Nyan tujuan tanyoe. Ha, jadi peue geupeugah Teungku Muhammad Hanafiah nyang di Denmark? Pertanyaan keu saboh keulompok nyang jak pusat. Hana teupeue apa, meubayang. Meubayang tulisan hana teupeue. Jadi, partai nyan na kheueh saboh keulompok nyang peujeuet sistem pusat. Ah, ka beutôi. Nyan nyang sangat teupat Teungku Hanafiah. Nyan ureuëng ASRF kan? Nah, maka jih lak jeuet bék lé Teungku Hanafiah meukelompok-kelompok inan di luwa nanggroe. ASRF memang lôn teupeue ureuëng aktif dalam diplomasi, karena nyan bideueng gobnyan. Cuma nyang jeuet keu masalah Yusra Habib, nyang na peugot di buku sabe-sabe, peugah soe peungkhianat, soe nyang peurusak wali. Peue tapeugah sabe-sabe, Aceh dikuasai oleh peungkhianat. Peue buku sabe-sabe. Siminét jih tapeugah. Ilôn siminét ka kuteupeue. Si Malik Muzakir Manaf nyan peungkhianat. Hana meucéh tuléh buku. Singoh ban kana neugara Aceh barô tuléh buku beumeusaneue. Bék habéh watée tuléh-tuléh buku sabe. Hah? Beda watée geutanyoe lam prang. Wali geupeugot lé buku, prang jalan laju. Uroe nyoe peue peugot buku sireue-sireue laju. Watée kana neugara singoh Teungku Yusra Habib peugot buku. Watée gohlom na neugara nyoe peugot ilée geurakan, kon buku nyang tapeugot. Mandum teupeue rakyat, hai baca rakyat. Karena ka ikalon keudroe deungon nyata. Meunan cit Gurée Raman. Ha, Gurée Raman, ha, meunyoe droeneuh kana teuntra-teuntra di dalam, hana peue neuyue muprang sayang rakyat. Hana jiteurimong, apalagi neupeugah ateueh nama TAM. Nyan hana ka jiteurimong, mengganggu ngon GAM. Karena di Aceh, walaupun ka dibubarkan GAM, ipeugah ka dibubarkan TNA, nyang meulekat bak utak bansa Aceh GAM ngon ASRF. Nyan lôn peugah bak droeneuh Teungku Gurée Raman dan Teungku Yusra Habib. Jadi, meunyoe droeneuh pike teuhadap beutôi-beutôi teuhadap Aceh, na ci meugot ilée ngon Musa Natiro, Arif Fadilah, Gurée Raman, na ci neumeugot lé sigoe neuduek. Bék sampai nyang hadir sabe Teungku Arif Fadilah. Nyoe kon ya bela Teungku Arif Fadilah. Karena na Teungku Hanafiah kon nyang na. Ha, jadi meunan cit lah Teungku Arif Fadilah payah jeuet keu pelopor, duek peugah inan bak secara publik. Nyang hai tem meugot peugah. Ha, jadi bék neuseungab droeneuh cit. Peugah lagée lôn peugah nyang beuteubuka. Hai bansa lôn nyang na di dalam nanggroe. Kamoe ateueh nan ASF, nyoe peuninggai wali. Nyoe organisasi internasional peuninggai wali. Kamoe mantong meucok fungsi sebagai diplomasi. Peugah. Lheueh nyan kamoe gohlom jeuet peugöt sistem negara, karena na Teungku Musa Natiro. Nyang jeuet peugöt sistem negara na keuh Teungku Musa Natiro. Laén han jeuet, karena nyan garéh keuturonan wali. Peugah beujeulaih bak media. Ha, nan meunan cit Yusra Habib. Nyang jeuet nyang PM gabong bak Musa Natiro. Hana mungken gobnyan jak beudôh PM, jak peugöt-peugöt buku sabe-sabe sepanjang masa, jak buka-buka rahsia bansa droe. Meunan cit peue kheun Gurèe Rahman, hana mungken jak peugöt teuntra ateueh TAM, sedangkan GAM nyang na teupeue di Aceh. Nyoe karu GAM ngon TAM tu, nyang na peucah beulah bansa. Neumeungalah droeneuh Gurèe Rahman, meusaboh ngon Yusra Habib. Meungalah droeneuh Yusra Habib, Gurèe Rahman meusaboh ngon Musa Natiro. Neumeungalah droeneuh hai Yusra Habib, meusaboh bak Musa Natiro. Karena dua boh keukuatan nyang geutinggai lé wali. Saboh adalah sistem negara di pengasingan, nyang saboh ASF. Nyang lôn peutrang baroe, nyoe kon berarti lôn hina droeneuh Gurèe Rahman dan Yusra Habib, droeneuh ureueng-ureueng nyang ka ithèe nyoe lam nanggroe, tapi dithèe nan mantong. Keugiatan toh? Toh keugiatan? Nyoe keuh uroe nyoe keugiatan rakyat aci seurukan lé saban-saban. Meunan cit, wahai Teungku Hanafiah, peugah bak pimpinan droeneuh ASF, seurukan keukuatan rakyat. Nyan barô kamoe akan meutundok, meucom punggong-punggong ureueng droe inan di luwa. Bèk mandum watèe tapeugah geurakan rakyat hana langsung bri dukungan secara maksimal. Pakon hana jeuet woe lé keunoe Aceh eunteuk kana ka takheun keu si Malik? Pakon hana jeuet woe kana ka takheun keu Muzakir Manaf pengkhianat? Ka takheun keu partai? Nyoe na ci jaweueb Teungku Hanafiah. Karena lôn kuteupeue ASF kreueh that di luwa. Karena organisasi nyang na legal secara internasional nyang keu ASF, laén hana. Bèk jak peugah-peugah peungeuet-peungeuet rakyat, meusidroe laén that. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn peugah secara trang. Hai lé lôn peutheun. Hana istilah hana meu'oh Yusra Habib. Hai lôn peutheun. Karena ka 17 thon ka peue nyang na buku lé. Peugah lé akan meugini buku nyoe akan meugini. Kamoe meuapresiasi ateueh buku-buku nyang droeneuh peuteubiet, buku putéh ka neupeutrang. Hana meucéh neupeutrang pun rakyat ka jiteupeue, ka lheueh lôn peutrang-peutrang bak secara langsung. Sidroe lôn mantong ka seuleusai, ka jiteupeue. Pengkhianat Malik, Muzakir Manaf, Panglima Tibang, ka jiteupeue. Dinoe kiban cara, ha? Ngon babah neupeugah, hana meucéh peugah haba buku. Neupeugah ngon babah lagèe lôn peugah. Ha? Bèk jak tuléh buku, jak baca ureueng tu. Pane jak baca jameun inoe, jak baca buku. Ha, nyoe nyang harus neupaham lé ureueng droe. Nyoe ka hai lé kupeutheun. Paksa kupeugah lalè ngon buku nyan lé laju. PM ubé raya, tapi fungsi PM hana tagerakkan. Nyoe uroe nyoe neumeungalah hai Teungku Yusra Habib. Neumeungalah tamong ju bak Musa Natiro. Bèk jak peutheun ego sektoral inan. Meusapat ju deungon Teungku Arif Fadilah. Meusapat ju inan peugöt keusimpulan peue teuntang Aceh. Kamoe tinggai meuikot di dalam nanggroe. Bèk gara-gara ureueng droe di luwa nanggroe, dalam nanggroe uroe nyoe cre-bre bena, sapeue hana jipeubuet. Peubuet keukuatan rakyat meukaleueng ngon ureueng droe di luwa nanggroe. Hana beutôi meunan, beutôi meudeh. Inoe beutahap tapeubuet. Kirém video paneuk bak WA droeneuh watèe lôn woe acara nyan di Simpang KKA dan neuputa bak live nyoe. Hanjeuet lôn puta Teungku, hana tarobah, kiban cara tarobah, hana kutu'oh robah. Eunteuk lah singoh, watèe na siaran lom, Teungku Hanafiah. Jadi meunyoe jeuet neutamong, neutamong droeneuh, neubuka video nyan peue nyang maksud, atas Simpang KKA. Nyoe inoe nyang simpang inoe Teungku Hanafiah. Nyoe nyang simpang inoe nyoe, nyang cre-bre teubuet si Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Habéh peungeuet rakyat. Nyan nyang leubeh beuguna inoe. Meunyoe Simpang KKA nyan memang keupeudihan geutanyoe. Nyang peue kheun, beutong ateueh, beutong peue kheun di peue kheun teumpat almarhum di Beutong. Ha? Nyan pun sangat miris. Ha, di Simpang Laweueng sangat miris. Nyan sejarah, kaji keu sejarah sangat miris. Inoe gara-gara awak si Malik Muzakir Manaf, mandum hana selesai persoalan. Nyoe nyang tabah inoe Teungku Hanafiah. Nyan gara-gara partai, uroe nyoe dipeupanyang kontrak sistem inan di Aceh. Dimeuseunang-seunang awaknyan ngon keukayaan. Nyan nyang jeuet keu masalah, Teungku Hanafiah. Nyoe tapeugah lom, meunyoe leubeh jiôh lom, masalah Beulanda bak 1873, ka 200 thon nyang lalu. Nyan jiôh lom, maken jiôh lom. Nyoe nyang lagée keue mata tinoe. Muzakir Manaf, Malik Mahmud, nyan kheueh nyang peuhanco Aceh uroe nyoe. Nyoe kheueh nyang jajah Aceh uroe nyoe. Oma, hana lôn tuoh Teungku Muhammad Hanafiah nyoe teungoh lam online nyoe, kiban cara lôn cok, hana lôn tuoh cok. Hana lôn tuoh cok. Nyan teuk pajan-pajan taputa keulayi, Teungku Hanafiah. Jadi nyang keu lagée nyan, jinoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah, Teungku Azhar. Ka geutamong Teungku Azhar dari Bireuen. Jadi nyang peureulée tapeugah inoe, lôn ulang, duta man seluruh Aceh, beuntuk man tujoh boh wilayah, dan bantu donasi Teungku Hanafiah di luwa nanggroe. Seumoga keukuatan rakyat nyoe beuteurgeurak. Nyan tinggai neupike ilée. Eunteuk masalah simpang KKA, simpang peue kheun di Arang Kudo, nyan teuk até kana neugara mandum taproses. Inoe hana mungken ék taproses neugara teuh hana. Hana mungken jak beuntuk HAM di Aceh. Hana mungken. Karena sistem na bak Indonesia, hana mungken. Nyan Timur-Timur nyang kana neugara han iproses peulanggaran HAM. Inoe nyang peureulée taproses inoe nyang ikeue mata tu. Peungkhianat ureuëng ikeue mata tu, habéh phak luyak Aceh gara-gara peungkhianat. Nyan nyang peureulée taproses inoe, tabeuntuk duta-duta meusigom donya. Nyan Teungku Hanafiah. Jroh, nyoe kana gurée Teungku Azhar. Mudah-mudahan na neuikot dari awai, bahwa geutanyoe tapeugöt duta meusigom Aceh, man tujoh boh wilayah, seumoga jeuet taduek rapat sigoe ilée, tapeugoncang awak si peungkhianat, geutanyoe nyoe ka tatampil keukuatan rakyat, maka reuncana meunyoe memang ka siap droe-droe nyoe mandum, bak 6 uroe raya haji, atau bak 16 Zulhijjah, akan taduek rapat ilée para perwakilan. Perwakilan duta dari mahasiswa, perwakilan duta dari Tripoli, perwakilan duta dari teungku dayah, perwakilan dari mandum elemen duta, dan meusaboh droe deungon duta GAM independen, duta revolusi rakyat. Nyan kheueh uroe nyoe nyang teungoh tasurukan, na tapeugöt donasi, ka lheueh tapeugöt rekening, seumoga pat-pat soe-soe nyang deungoe, ureuëng dalam, luwa nanggroe, peungusaha nyang seulama nyoe sayang keu Aceh, bantu jeuet tapeugöt peurhitungan sigoe ngon peuté peungkhianat dan peunjajah. Jroh Teungku Gurée Azhar. Nyoe peue nyang na peumikiran, saran, naseuhat, dan gagasan, neutulông bi. Atau peue nyang na lam, nyang ingin disampaikan deungon ka neugabong droe di dalam siaran langsung Syekh GAM nyang sabe-sabe aktif seminggu dua goe, kan seminggu lhée goe. Lanjut, lôn serahkan nyoe bak droeneuh Teungku Azhar. Lanjut, Teungku Azhar. Gét, jroh, terima kasih. Tuan Presiden selaku leadership, pemimpin, ureuëng cok kebijaksanaan. Meunan cit kepada Teungku Munar, Munar Seu, nyang na di Aceh Rayeuk, nyang na di dalam nanggroe. Alhamdulillah, terima kasih. Kamoe mengapresiasi ateueh segala atensi, oleh nyan partisipasi, baik itu secara moral dan moral, sehingga kana saboh wacana yang mungkin harus direncanakan dengan secara terorganisir hingga terlaksananya saboh neuduek nyang rayeuk, geutanyoe Aliansi Aneuk Nanggroe nyang diprakarsai lé Duta CRR di bawah naungan GAM Independen. Teuntée jih nyoe meurupakan salah saboh aneuk rinyueng nyang ka taék lé geutanyoe. Keumudian, acara nyoe meurupakan saboh hal nyang peunteng untuk geutanyoe taduek beusama, tapike beusama, tapeubuet beusama kiban nyang gét keu bansa geutanyoe Aceh nyoe nyang mulia nyoe. Karena uroe nyoe apabila geutanyoe uroe nyoe ka tarah jaroe, makna jih han tatem peureumeun, nyoe seucara peurlahan tatanan keuhidupan bansa Aceh teuntée jih lambat laun akan meurosok. Lôn tuan punya peunilaian, uroe nyoe bansa geutanyoe, nanggroe geutanyoe, ka lagée lampu hana po, ka diobok-obok lé gob. Jadi, uroe nyoe geutanyoe hanjeuet tabi suara, hanjeuet tabi saboh peue kheun nama jih demonstrasi. Karena uroe nyoe geutanyoe ikira ureuëng-ureuëng nyang hana kontribusi. Maka oleh karena itu, people power nyoe sang peureulée. Nyoe adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Mungkin kana dana Teungku untuk tapeulaku acara nyoe? Kiban maksud? Ka terkumpulkan dana? Mungkin melalui live nyoe nyang lagée nyoe rupa nyoe, kepada rakan-rakan geutanyoe nyang tergerak, talakée beutergerak até untuk geutem sumbang. Meunyoe jeuet takheun, berarti kira-kira padub ribée droe ureuëng nyang akan meusapat ataupun padub droe ureuëng nyang akan berkumpul. Peu kheueh nyan acara ubeuet ilée ataupun rayeuk, nyan kiban nyang gét eunteuk, mungkin keubijakan jih na bak Teungku Zeki selaku leadership. Nyang jelas, uroe nyoe geutanyoe hanjeuet berpangku tangan mantong takalon keumunduran bansa geutanyoe nyang ka lagée nyoe rupa. Uroe nyoe bansa geutanyoe lagée teujerat peunjajah. Bukti jih, ureuëng geutanyoe uroe nyoe watée tatanyong dum ho tajak, watée tatanyong lé geutanyoe uroe nyoe, ureuëng geutanyoe di dalam keuadaan nyang hana meu'oh saoh. Óh lheueh nyan, uroe nyoe taakui tidak taakui, uroe nyoe peulanggaran-peulanggaran norma nyang tadi teujadi di Aceh cukup ngeri. Hantom takalon, hantom takalon uroe jih ureuëng Aceh tamong kafé, hantom takalon. Uroe nyoe aneuk-aneuk teungku ka jeuet keu kafé, bahkan jeuet keu peundeta. Beurapa puluh ribu, puluhan ribu ureuëng Aceh ka jeuet keu kafé. Nyoe seubeuna jih di mana akar masalah jih? Oleh karena itu, mungkin acara nyoe gét untuk geutanyoe seuleunggarakan. Jadi, tanyoe jeuet sama-sama tameubi pandangan kiban nyang gét keu depan jih. Peue mantong nyang peureulée. Óh lheueh nyan, uroe nyoe geutanyoe na, di dalam nyoe na peumangku. Lagée contoh, lembaga wali nanggroe. Apa yang telah dia kerjakan? Peue nyang ka jipeubuet? Apakah itu keuntungan untuk bangsa atau untuk siapa? Di nyoe, geutanyoe bersuara uroe nyoe karena geutanyoe kan hana kontribusi untuk tajak peugah haba nyan. Ya. Meunan sang, meunyoe meunurot lôn, bék lôn ceurita leubeh panjang lebar lom, leubeh rinci lom, lôn kira nyan meurupakan aib bansa geutanyoe. Jadi, hana gét eunteuk watée lôn peugah keu iteumé ureuëng lam WC, ateueh bong masjid, Ateueh rumoh gob teuk na laén-laén nyang leubeh ganjé-ganjé lom. Nyoe mungken agak, po kheun, agak tabu untuk diceritakan. Terima kasih kepada Teungku Munar, meunan cit kepada Tuan Presiden. Lanjutkan. Baik, terima kasih pada gurée Teungku Azhar yang sangat semangat dan sangat paham dan sangat setuju peureulée na keukuatan rakyat. Memang nyan solusi uroe nyoe. Hana lé pat taharap bak PA nyang na di meuseunang-seunang, nyan ka lôn peugah tapi. Hana pat taharap bak si Muzakir Manaf, hana pat taharap, nyan ka jeuet keu panglima tibang. Hana pike terhadap teuntara-teuntara droe, hana pike. Nyang na mafia-mafia sajan awaknyan. Jadi, deungon ka teujadi kondisi meunan, gurée, lôn sangat setuju. Uroe nyoe peureulée bahu-membahu, peureulée geutanyoe rakyat nyoe tameusaboh droe teuh, kemudian tapeugét saboh peurhitungan, bék seungab lagée teupeulon panyöt. Ka lheueh sithon nyang lalu, lôn beugeurak deungon inisiatif droe. Tapi lôn peugét seuruan lagée nyoe cit. Tapi keumudian lôn anggap watée nyan lôn na péng droe pribadi, lôn beugeurak laju. Lôn kira item jak sukarela. Item. Teunyata keu sukarela nyan hana maksimal akan jak. Ha, maka dasar nyoe keuh peungalaman nyoe, maka tapeugét donasi. Seumoga bansa Aceh nyoe beurasa keuteupanggilan, beuteugerak hati lagée kheun droeneuh. Gurée, seumoga geutem bantu bahu-membahu, nyang bantu dana, bantu dana, nyang bantu teunaga, bantu teunaga lagée awai. Lagée masa geutanyoe na Teungku Lah, na Ishak Daud dan seterusnya. Bantu bacut sapo yu, ban seluruh, baik di rantau. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng droe di rantau bék keucewa. Bék keucewa keu ureuëng nyang beugeurak nyoe. Nyang keucewa keu si Malik, nyoe talawan awaknyan. Talawan makna jih bék lé tabi keukuasaan. Seumoga talakée peutanggongjawaban. Jadi bék gara-gara awaknyan u mandum ureuëng keucewa. Inoe nyang teujadi di Aceh lagée nyan. Watée tapeugah kamoe han ék lé, nyang cok mangat awaknyan. Untuk watée digerak nyang cok mangat ureuëng laén lé lom. Nyoe hana nyan, nyoe tagerak keukuatan rakyat uroe nyoe. Nyang ka pasti lé tapike, bék hana pasti. Nyang ka pasti nyang mengkhianati awaknyan. Jadi meunyoe bahasa-bahasa nyang peugah untuk ureuëng nyan saban cut, nyan gaya bahasa nyang dimainkan oleh pengkhianat, seumoga geutanyoe bék lé tabeugeurak. Nyan bék teupeungaruh. Maka lôn peugét secara langsung nyoe dalam siminggu meuulang-ulang agar lôn bi peunerangan-peunerangan, lôn bi peundidikan-peundidikan lom teuntang keucintaan keu tanoh ié. Lôn bi peundidikan peunerangan-peunerangan ateueh meurasa tanggung jaweueb teuhadap peusoalan Aceh nyang uroe nyoe lagée Teungku Azhar peugah ka phak luyak. Sampai masalah agama, masalah syariah, masalah ureuëng ditamong dari luwa nyang deungon kadang-kadang pakaian hana jipakée deungon pakaian syariah, dijak peugét olahraga, nyang soe nyang dari artis nyan jipeugah meunan cit, nyang hana soe dilarang. Ho peuté si Malik, ho peuté, hana, nyan hana jipike nyan. Nyang na jipike pajan calon droe jeuet keu bupati. Pajan calon droe jeuet keu gubernur. Nyan nyang na jipike awaknyan. Ha, nyan nyang na jipike uroe nyoe. Jadi, nyang hal-hal nyan hana jipike. Ka lheueh lôn peugah bunoe Teungku Azhar, nyan sampai si Nova bertahan sampai 5 thon, karena aman, aman na peuté arguju nyang kawai awaknyan. Meunyoe si Irwandi, geupeudrop. Irwandi geupeudrop bah maté keudeh nyang kana ureuëng-ureuëng saban nyan. Ureuëng nyang na pikeran nyang bék na manok agam laén, meunyoe ka ipeudrop nyan ka hana lé manok agam. Ka na jih tok, ka na mie agam jih tok. Meunyoe si Nova, peue jih kheun awaknyan? Maka aman. Di PRA awaknyan ketua. Kursi awaknyan nyang paleng le. Pakon han jipeugét keumandulan nyan, jipeugét mandul, jipeugét gerakan rakyat, peucrok si Nova hana jipeubuet ateueh keupeuntengan rakyat. Hana jipeubuet untuk keuseujahteuraan. Pakon han jipeucrok? Dilindungi lé awaknyan. Watée tagerak teuh dilindungi. Maka meunyoe na awak si Malik ngon si Muzakir Manaf di Aceh nyoe, han jeuet tapeugét sapeue lé. Aceh seumaken hanco. Nyoe agama-agama singoh akan dipulo. Nyoe akan dipulo. Nyoe ka teubukti. Ha, nyoe ka teubukti. Bék tapeugah pulo, peuet boh pulo. Nyoe kon akan teujadi saboh gejolak penghinaan nyan. Pulo ka ijok keu, peue kheun, keu Sumatera Utara. Pakon han igerakkan keukuatan awaknyan nyang leupeng? Payah geutanyoe nyang gerakkan, karena awaknyan han item. Karena peureulée jabatan teukeue, meunyo peugöt geurakan rakyat, ka hana jeuet cok jabatan nyan. Ka han jeuet calon droe ini, han jeuet calon droe itu. Nyoe neupaham di Teungku Meutuah. Lôn pike, nyoe karab sijeuem siteungoh lôn tapeugah haba. Nyoe soe nyang tamong, neucok neu-add keulayi, neu-add keulayi. Seumoga jeuet lôn cok hana meusoe, karena watée lôn cok hana neuhilangkan nyan. Jadi nyang keumeunan Teungku Azhar, jadi teumasok teungku-teungku dayah, ureuëng nyang meusapat. Meusapat mandum wilayah, tapeugöt ilée pertemuan ilée para duta. Nyan insya Allah akan tapeugöt Teungku Azhar bak 6 uroe raya, karena permintaan 6 uroe raya, meunyoe lhée, sa dua lhée peugah mantong na nyang jak u kubu, na nyang silaturahmi. Tapi meunyoe ka limong, nam, nyan mungkin ka jeuet tapeuduek halal bihalal, pertemuan antara duta-duta, duta dari Tripoli, duta dari mandum wilayah. Maka lôn kirém nombor WA lôn, seumoga geukirém nyang bersedia bergabung. Dan seumoga watée tapeugöt nyan, ka na duta meusigom Aceh meuribée jeuet leumo oleh keukuatan rakyat nyoe. Maka keutika rakyat berpartisipasi, hana peue tapreh bak awak PA, hana peue tapreh bak Putih Muzakir Manaf, nyan hana peue preh. Taci cuba deungon geurakan rakyat, péng rakyat, nupeue rakyat, pajoh ulée rakyat. Ha, nyoe inoe tagerakkan sigoe, baik ureuëng di rantau, di luwa nanggroe, pat mantong nyang beurada nyang neuteupeue video nyoe singoh, maka akan tasampaikan rekening donasi. Jadi nyang peureulée neubantu, untuk akan lôn peugöt bak status rekening donasi. Dan kemudian, untuk jeuet neubantu langsung bak rekening nyan. Meunyoe peureulée neutanyong ilée pertanggungjawaban, jeuet neutanyong bak lôn ilée. Soe nyang kirém, jeuet neutanyong bak lôn. Nyang kirém bak resi, untuk lôn kirém bak ureuëng nyang mat rekening nyan. Tadata padub na péng nyang ka itamong, mudah-mudahan beusampoe jeuet tapeugöt aksi. Jadi tahapan phon duek pakat ilée. Ha, nyang lagée nyan Teungku Azhar, kiban na tambahan bak droeneuh, siat teuk akan tatôb, jeuet keu closing nyoe. Ka sijeuem siteungoh. Jroh, terima kasih, Teungku Presiden. Jadi, lôn tuan kira, uroe nyoe geutanyoe peureulée tarangkul, beusolid ubena bansa Aceh nyang na bansigom donya, baik inoe i luwa ataupun i dalam, sama-sama geutanyoe yaitu tameubi atensi, tapeusukses acara nyoe. Jadi, kira jih, acara nyang tapeugöt nyoe pih nyoe terorganisir beugöt, supaya kadang-kadang eunteuk na pihak-pihak nyang ingin, peue kheun nama jih, hana seunang, hanjeuet jicok keu saboh permasalahan. Ha, jadi, ék nan daripada lôn, talakée doa peue mantong nyang geutanyoe peubuet nyoe beugeubi beureukat lé Allah Taala, beutrok ban sampoe tujuan geutanyoe babandum. Meunan daripada lôn, Teungku Azhar di Batée Ili, undur diri. Terima Jroh, jroh, gurée, eunteuk jeuet tamundur meusigoe, talakée closing bak Teungku.